baby a ekeka koro say safari e ya kodu e se hefa lake bosom na ko link sim say yes regional national security for I was say mo kwanka this time I was mo ahead of your friends whoever I mo yes hagini na wo hu in fact hagini ya transfer si o say si no say don entwa yi ni nso no de asen say sa ewi hokwa de unim say ni lake ni kwa 1000 miles ini say mo obi akwa man ko irrespective of the distance ini say mo obi akwa man ko women a former MPD shoot to kill. Now say me can say afel me say the jowa is kind because anko for no now when she say lake here under what the me ba hwe me de emire bi a wo mo kodi forest for ntewo forest bi mu he baby etwa ba nti bi na kan na me kan say afel me jowa is ya ya adwene say don so mo ne be gom ho say na die nko a the lake here under what the say mo be say lake say ye be tran so bi wona ko yenyini fi enko baby from fama no e ho de da bi e ho de e ho pa se wo mo a na regional skiti no wo mo nyere wo mo ho e kwan bi on be fa so a won be ahead of your friends sagalam says ni bia no wo mo fa so se en ha adwene a minim de be se en ha adwene either so mbe ma ye weekly or bi-weekly what briefings na obi o he baby bia hu say ade no ye nya ya nkofo ba beto ye cause se John ade na ekoso wo dwene ho won tiase ye se wo mo a akomo mo ye ofa da se look so there me no fire we say it's on head of cry say we better say lake pa the we can say national asset asante mai so nsu a ye de boy ho ban no na wo selfish interest nti wo so kutu go nti ye nya ma wuntu these things are not new maybe wo ha say John enesi ye so lake ni pa de and whatever we have to do to protect the lake we have to do it and your wise strategy na wo say bem a yeah and wo say bem and I might say also more reclaiming area so they are going to but hon MC in here na say DC oh yeah DC me no hold ni mo here 87.9 Kumasi ye need din komo ha o say waye adwuma ni bi adwuma ye su ne bi si wachi nti to patch say nti won tie say ye hon mo ye we na be na ye na no mo ye sa o fa nkrofo yi de ya na to bi ya na sa da braka we say dey you dear pa na no mo ye because this is a national asset. I didn't know ye asantemam ye anu no. Dear be hwe han so obi si wonko tu ayi. I beg your pardon. I beg your pardon and permit has a pa na. And I na we dey fa we ye yi na enko ye nim na. Birthday be amount. E be amount na Dr. Free there.